Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩla kĩsio kya Matakari, kaũntĩnĩ ya Embu, ĩtina wa mĩĩlĩ ya aka na ĩla ĩendee na kũoa kwĩthĩwa yĩkĩĩtwe ũtee wa ũsĩ wa Kapigazi, nthĩnĩ wa kĩla kĩkwĩsilw'a kwĩtha manakĩtie kũawa na kwĩkũa vau. Ngũsĩ sya itho syasya kana nĩvatonyeka mĩĩ kwĩtha aka aa manooaiwe kũasa na kwĩkwa ũsĩnĩ ũũ maiweta yĩilye kũthĩna maũmĩsye ma kũnyamaaw'a. Maitũla mũtĩ vanene kĩko kĩĩ na kwenda silikalĩ kũlũlũmĩlya mũuo kĩsionĩ kĩĩ. Mĩĩ nĩyosiwe nĩyatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Embu Level 5. Ni Embu upande wa Dallas, karibu na mto ambapo kumepatikana miili ya watu wawili ambao wameuawa. Miili inasemekana ni kama ya wanawake. Hiyo inaashiria kwamba there's a lot of insecurity in this town. Whereas tunalalamikia kuna wale wameuawa kule kwa sababu ya maandamano na mambo mengine, ni jambo la kudhoofisha sana, jambo la kutia wasiwasi ya kwamba tunaweza amkia jambo, mambo kama haya, ambapo miili imewekwa hapa, imekaa siku mingi, inaonekana sio miili ya siku moja ama mbili, na unfortunately, maybe hakujapatikana information ya nani hawa wameuawa. Huenda ikawa ni watu wameuawa mbali wakaletwa hapa, huenda ikawa ni watu waliuawa maybe wa area hii. Kama kuna mtu yeyote ako na information kuwahusu, tungeomba apeane kwa serikali. Pia tunaomba the security arm ifike hapa iweze kuchukua hii miili na pia waweze kufanya uchunguzi, kwa sababu hii miili ni lazima pia iweze kutolewa information kule nje. Kama kuna mtu yeyote within the Embu County ambaye anaweza kuwa amepoteza mtu wake na alikuwa hajui mahali yupo, identification iweze kufanywa haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, tunaita the Office of the National Government, ambao ndio weko na instruments za security, waweze kuenhance security hapa Embu, na mambo kama haya tuweze kuona yakipunguka. Ukikumbuka tu juzi tumepata kule Siakago, nako kulikuwa na mambo mengine ambapo kulikuwa na maafa ambao watu wameinukiana kabila na nyingine, hatuelewi. Hii mambo ni mambo ambayo haieleweki. Sasa ndio hata sisi tukasema tukuje tuone. Sasa kuja tukaona kweli ni kweli vile watu wanasema, mambo ni hivyo. Vile tungetaka kama wakaaji wa Embu County ni security. Hakuna kitu muhimu kama security. Tukipata security, mambo yote itakuwa sawa. Kwa hivyo, siasa mingi tuache, maneno mengi tuache, tupatiwe security na serikali. Hivyo ndivyo tunaweza sema. Na mambo kama haya isirudiwe tena. Na wale wanafanya, sababu serikali iko na mkono mrefu. Na inajuanga hata kama ni hapa town ama mahala pengine, wanajuanga wahalifu. Tungetaka serikali sasa tuone vile itafanya juu ya haya mambo tunaona, ili tusione kesho mambo kama haya tena. Alipatiwa kazi ya deputy president akaharibu kazi. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsya ndongoi ya kyama kya DCP ũla nĩ Rigathi Gachagua kwĩtha aendee ũvakanga ndaka silikalĩ ya Kenya. Ĩweta kana Gachagua nĩwaemiwe nĩ wĩa, nĩkyo kĩtumi wavetangwa ovisinĩ nĩ abunge. Aineena Irunduni, kaũntĩnĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki asya kana wĩa wake nĩ kũtetheesya President Ruto na kũmũtaa na kũtetea silikalĩ. Aiweta kana wĩa wa kũkosoa silikalĩ nĩ wa ngalĩko ya ũlii, na kethĩwa nĩ kũtaa President, ndaĩle ũmũtaa wandanĩ. Alipatiwa kazi ya deputy president akaharibu kazi. Akashindwa. Si alishindwa? Yeye alishindwa. Kwa sababu alipewa kazi, badala ya kusaidia mkubwa wake, anaenda kupigana na yeye. Yes, ndio nawaambia kuna elimu ya shule na kuna elimu ya maisha. Hiyo elimu ya maisha ndio hata umuhimu zaidi kuliko elimu ya kitabu. Unaweza kuwa na elimu ya kitabu, lakini hauna elimu ya maisha. So anaenda pale, anasema, "Hata mimi ni rais kiasi." Bana. There can only be one leader at a time. Yeah. There can be only one leader at a time. Huwezi kuwa na leaders wawili. Hata nyumbani, si baba ni mmoja jameni? Yeah, there is only one leader at a time. Na hakuna haja ya kupigana na wale wako mbele yako. Kwa sababu, nyinyi niwaulize akina mama wa Tharaka Nithi, hii kiti ya deputy president, si ni kiti kubwa sana? Such a big seat. Kwa serikali nzima yote, kwa executive, kwa judiciary, kwa legislature, yani dunia yote hii, hata watu ya uniform, ati ni mtu mmoja tu ako juu yako. Only one person. Mtu mmoja tu. Nikisema kitu, ule mtu tu anaweza sema hapana, ni mtu mmoja. Sio wawili, sio watatu. Sasa, mtu akibarikiwa na Mungu, kwa sababu hiyo ni neema, apike pale, unaanza kiburi, unaanza sijui nini, mashindano. So, ule mtu akafukuzwa. Sio mimi nilimfukuza. Alifukuzwa na watu wote, hata wa kutoka kwao. Mpaka wabunge wa kwao ndio walikuwa mbele hapo wanasema, "Kwende kabisa." Kazi ni ya kusaidia rais, sio ya kushindana naye. Ni ya kusaidia rais. Kunyeshe, kusinyeshe, kulia, kushoto, mbele, nyuma. Kazi yangu ni kusaidia rais na kutetea serikali. Mambo ya kupiga serikali ni mambo ya upinzani. Wale wako nje upinzani waendelee na hiyo kazi, yangu ni ya kusaidia rais. Na kama niko na ushauri wowote wa kupatia rais, sio kwenda kumshauri mbele ya watu hadharani. Mimi namshauri vile nashaurianga baba yangu. Naenda jioni, namwambia mkubwa, "Kuna hii kitu naona namna hii, tufanye hivi, tufanye hivi." Minista mũnene Musalia Mudavadi nĩwendaa mbunge kũtũmĩa kĩnandũ kya NGCDF ũndũ vaĩlĩte na kũkĩthũkũmĩthya kũya ndũanĩ nesa. Aineena sukulunĩ wa Mudia Wori kavindanĩ ka kũvingũa na kũnengane ilasi 16 ila waki wasyo ũnatũmĩie kĩmanza kya silingi milioni 40, Mudavadi nũumie ũkany'o kwĩ ambunge ĩũlũ wa kũtũmĩa ilovia sya CDF kwĩyaka mo ene. Ndeto syake syĩkwatwa mbũnĩ mũmbunge wa Funyula Oundo Mudenyo. All thanks to our guardian angel, Uncle Moody Awori, whose vision planted the seed. And not forgetting our good shepherd, whose Tunasema, wakati watu wanazungumza CDF na nini, tunataka CDF itumike vizuri. Watu wasipore pesa za CDF, ili wale ambao wanalipa ushuru kama nyinyi, mkishalipa ushuru, hizo pesa ndio zinatengeneza CDF. Tunataka ushuru wetu utumike kwa njia ambayo inafaa. The construction of this tuition block commenced when the Education Cabinet Secretary, the late Professor George Magoha, presented a check of 10 million shillings on 8th August 2019, following a request by Honorable Awori to President Uhuru Kenyatta. Today, we officially launch a 39.5 million double-story tuition block comprising 16 classrooms. The NGCDF of Funyula constituency contributed over 29 million shillings to complete the project. Therefore, the commissioning of this block is a testament to the exemplary partnership between the relevant government ministry and a well-managed constituency development fund. Ndio maana leo niko na furaha. We have a 16 classroom project ambayo in total imecost about 40 million. That's a CDF, 10 the Ministry of Education. If the project within a very good budget, and I'm sure he has been surprised that we can do such a big project within such amount, what normally doesn't happen elsewhere. So my friend, the chair of NGCDF, under my leadership, under my guidance, the CDF money ya Funyula constituency is in safe hands and we can see the results all over as we go. Amwe ma makundi ma amwaitũ kauntinĩ ya Mombasa nĩmanyungunyĩsya vanene ũany'a ũtaĩlĩte na ũte na umĩlyo wa ilovi ila syĩthĩĩtwe inenganwe nĩ ndongoi sya Kenya Kwanza, itongoew'e nĩ mũnini wa president ũla nĩ Professor Kithure Kindiki, maiweta kana ilovi ila syaumisye kwĩ wakyumwa mũvĩtu kauntinĩ ĩsu ya Mombasa ĩyavikĩa makundi onthe ala yu makũlya President William Ruto kwĩkĩĩthya kana amwaitũ nĩmakwata ilovia syĩ kavaa na ila itonya kũmatetheesya kwambĩĩsya mĩlati ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Yu nĩmaweta kana kethĩwa silikalĩ yĩ na mĩlati na mĩvango ya kũmatethya amwai kana amwaitũ mayaĩlĩte kwĩsĩla kũla kwĩ atongoi ma kĩũteti nĩkwĩthĩwa mayĩthĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩvango ĩĩ kwa wĩthĩanu na umĩlu. Muamke, yangu ni kusema kina mama muamke na msikubali kudhulumika kwa sababu ya peni 2 wala shilingi 5. Ikiwa ni biashara, twajipigia vijeti wenyewe, tukisimamisha biashara wenyewe. Kwa hivyo, Mheshimiwa Ruto, huu ujumbe ukufikie. Kina mama tumechoka. Tumechoka, na tena nasema kuwa kura si chama. Kura ni namba na ni mtu. Sisi ndo twasema. Ikiwa kweli Mheshimiwa Ruto atutaka, onana na chair lady ambaye ni presidential coordinator Milii, ambaye tuko nyuma yake, uzungumze naye kwa uzuri, wamama atapiga kura. Bila hivyo hatupigi kura. Sisi twakupenda kweli, twasema ni two term, lakini yale ambayo twafanyiwa hapa, dhulma za kudhulumika, wale ambao hawapigi kura ndo wapata, sisi ambao twateseka na kura hatupati chochote. Kwa hivyo, Mheshimiwa Ruto, tumechoka. Sisi tumechoka, tumeumwa. Mikutano ambayo inafanywa Mombasa, si wananchi wote ambao wanafika. Kufika Mombasa kusikiza mkutano wa wanasiasa ni tikiti. Sisi wenyewe hatuna hata tikiti. Chakula nyumbani hakuna. Tunaambiwa kuna mkutano wa Mombasa, hati kuna viongozi wanaita watu. Sisi tutakujaje kabla tikiti? Wengine waling'ang'ana wakaja Mombasa kwa sababu ya muonano, lakini mwisho wa kwisha walirudi na kulia, maana hawana fare, nyumbani hawajui watakula nini. Samuel Ruto kama president wetu wa Mombasa nzima, wa Kenya nzima, fika ground mwenyewe, wacha kutumia watu vibaya. Tunakuhitaji kama wamama. Vijana wetu wanahangaika, wanakula migokaa, wamama wenyewe wanauza chupa. Rais wetu uko wapi? Lakini mama wa Mombasa akitoka katika uwanja, akirudi nyumbani, wamama wanalalamika. Nimepokea simu nyingi sana, wamama wamepelekwa uwanjani, hawakupata transport. Twaambiwa wamama waregee, waende wakakae kwa manyumba, watakuja kupewa pesa. Wamama 150 wapatiwe 100,000, watagawanya pesa ngapi? Hiyo shilingi 100,000 wamama 100, kila mtu ni 1000. Siasa ya Mombasa County ya kupanga wamama kama maembe, tumechoka. Hawa wamama, Mheshimiwa Ruto, kama pesa yako iko kweli na wataka mama wasaidike, shika viongozi wa mashinani. Hapa kuna mama yuauza chapati, kuna mama yuauza mafuta ya taa, kuna mama yuauza omena, kuna mama yuachoma viazi. Twataka kila mama apatiwe 3000 ama 5000 afanye mtaji wake. Maũvoo asu ma ilovia sya empowerment kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmo mamũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Endeea kumya mawoni maku kũkonĩa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV, ũla wa YouTube Mũtongoi TV/FM Official, na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Kiambu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710665665, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 11 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 12 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 13 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 15 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 16 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee nĩ kana nzama ya mbunge ya wĩki wa masavu sektanĩ ya mwaki, PIC, Commercial Affairs and Energy, nĩyatelemya kwĩka ũkunĩkĩli wa kĩnthĩnĩ kũkonya ũndũ mũvĩa wa kũthia na kwia mwaki wa sitima KenGen wĩthĩĩtwe ũyandĩkana ĩtina wa livoti ya mwĩki wa masavu kana Auditor General kũkĩlya makũlyo kũkonya ũtenyakanu wa ĩseso yĩĩ kwĩthĩwa yuswĩe kĩvindu na maũvalũku maingĩ mũno. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, mũmbunge wa Pokot South, David Kosing, nĩwakũlya mũũngamĩi mũnene wa KenGen, Engineer Peter Njenga, anengane livoti na ũtheu kũkonya ũndũ mainjinia 38 maandĩkiwe kwa nzĩa ĩtekũeleeka mwaka wa 2021, ĩtina wa amemba ma nzama ĩĩ kũkĩlya makũlyo ĩũlũ wa ĩseso yĩĩ maiweta yaĩ na ũkavila mwingĩ na yatwaiwe vathũkanu na mĩao. So, and I want to reiterate this so that the MD knows. The life of those people, 38, or the people who recruited them, is at a very high risk. Very high risk. Because if it is found that they were recruited with biasness and procedurally, they will lose their jobs. And even the people who recruited them are also in danger. So you really, it is a myriad of, it's a big thing. What is the composition of these 38 staff in terms of counties? Yes, in terms of counties, where do they come from? These 38 staff. Where do they come from? You have to table that one. Because so that we understand whether there was biasness or whether somebody was recruiting people from his own community or his county. It is very important, MD. We need to know those people. Who are they? Three key issues, so that we know that whether there was biasness or not. Number one is the composition of the 38 staff. Where are they coming from in this country? You know what happens in this country? People decide and just create jobs for their own people, cronies. We need to know that so that we can say there's no biasness. We also need to know the recruiting agency that time. The people who are involved in the recruiting agency, which is number one, is the MD that time, and the committee, the HR committee. Yes, Chair. And remember that there are questions which have been raised on you. And one is whether you are prepared. And another one is whether you are competent. And remember, MD, don't take us that route, because we will also call for the minutes of your own interview, how you are interviewed, how you are recruited to that job. And you know, when you go that route, you can almost give your own judgment on what's going to happen. Because by the time honorable members will be asking for your competence, I'm sure you'll be home. Yes, the executive will not be wishing to keep you there. President William Ruto nĩwatetheesya kũtongoesya kĩkalo vamwe na President wa nthĩ ya Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, kĩkalo kya nthĩ sya East Africa na ngwatanĩo ya SADC, kĩla kĩna kĩeleelo kya kũmantha ũndũ wa kũtumany'a na kwongela kĩwango kya mũuo nthĩ ya DRC Congo. Atongoi kauta nĩmanyuvĩtw'e kwĩtha nzamanĩ ĩĩ na ĩla ĩkũtongoesya ũneenany'a wa mũuo nthĩ ya Congo. Evo President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, President wa tene wa Botswana Doctor Mokgweetsi Eric, katĩ wa angĩ. Ruto easya kana ngwatanĩo yoka nĩyo ĩkaete mũuo na mũũngamo ĩlembetanĩ ya Eastern DRC. Our last meeting, I am pleased to report the following developments. On 1st of August 2025 in Nairobi, His Excellency President Mnangagwa and I met with a panel of facilitators to brief them on their mandate, which is to facilitate inclusive dialogue among the various actors in the Eastern DRC conflict, with the aim of addressing its root causes and achieving sustainable peace and development. During that meeting, the joint EAC SADC Secretariat presented a set of enabling documents developed in consultation with the Africa Union Commission to guide the operation of the merged East Africa-led Nairobi and Luanda peace processes. And these documents included, number one, the framework for the merger of the Nairobi-Luanda processes. Number two, terms of reference for the five-member panel of facilitators appointed by the joint EAC SADC Summit. Number three, process design for an inclusive mediation process in Eastern DRC. Number four, the proposed structure of the independent secretariat to support the facilitation process. And number five, the resource mobilization framework for supporting the joint initiative. Allow me, Your Excellencies, to sincerely commend His Excellency President Paul Kagame of Rwanda and His Excellency President Felix Tshisekedi of the DRC for embracing dialogue and diplomacy in the search for lasting peace in the region. We also commend the leadership of the United States and the State of Qatar for their role in steering these new initiatives. President Mnangagwa and I have agreed to merge the EAC SADC and AU structures into one unified Africa-led initiative in order to enhance coordination and harmonization of the peace processes in the Eastern DRC. I therefore request Your Excellencies to consider the outcome of the joint meeting between the chairperson of SADC and EAC and the panel of facilitators. Mũandĩki mũnene silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, Doctor Victor Muia Ndambuki, asya katĩ mawendekethyo kenda ma manasi kauntinĩ ya Masaku nĩmaminĩte kwĩw'ana mũonza na elĩ moka nĩmo masukumĩie manasi aa kũthi mũkomonĩ. Eweta nĩmaendee ũtwaĩĩsya ũneenany'a kwĩkĩĩthya kana nĩmasyokethya wĩanĩ. O na ũu wĩ o vo, easya kana ũvalũku mwingĩ ũla wĩ nthĩnĩ wa mũvĩanĩ wa ũiiti umĩte nthĩnĩ wa silikalĩ nene ĩtina wamo kũmanenga ũito wa ũthũkũmi wa kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100 na kũnengwa ilovia sya kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa 100. Kweli nĩw'o kwĩna strike yeetĩtwe, ĩnetĩtwe nĩ Kenya National Union of Nurses and Midwives. Na strike ĩno, o ũndũ tũneenete vau, strike ĩno yĩtĩtwe nĩ the national, nĩ a national strike. Kũmaanisha nĩ strike ya nthĩ nima. Ti strike yĩ ya Masaku yĩ yoka. Kĩtumi nũndũ kĩla tũnoona TV-nĩ, kana kĩla kĩnaĩ kĩnambĩĩa kumĩlw'a, kĩumĩlĩtw'e ũkethĩa kĩ paint, kĩonania visa wa nĩ ta kĩndũ kyumĩlile kya Masaku yĩ yoka. No. Ĩsu yĩ the wrong perspective. The right perspective nĩ kana ĩno nĩ a nationwide strike, na yu nũndũ ma nurses maitũ nĩ members sya that national organ, wethĩa nĩ lasima maeke, nĩ maeka ata? Nĩmalika mũkomonĩ. Nevertheless, twĩ na duty ta silikalĩ kũneena na athũkũmi maitũ, nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ, mwene nthĩ wa Masaku, ndaneka ata? Ndanaumĩa. Okay. Kwoou, nĩtũendee na, nĩtweethĩiwe na discussions. Ona ii strike ĩyũka kwĩthĩwa, nĩenda ũweta clearly kana nĩtũneethĩiwe na series of meetings na nurses sitũ, ma leaders ala local ma kũu Masaku, ma nurses. Na during the meetings, weethĩa syĩndũ ila mbingĩ out of the many ila mendaa, out of the nine, seven weethĩa nĩtũkwĩw'ana. Ila tũtekwĩw'ana no ilĩ. Na isu ilĩ nĩsyo syĩsie ũtuma mathi kyaũ? Mũkomo. Mũkomo. Challenges ila imwe tũkwĩw'a syĩvo katika healthcare systems, kana ũiiti, syumanĩte na nũndũ kwĩ separation ya functions ya the national government na county government ũiitinĩ ti ndũngalu na ti ntheu nesa. Kĩla ngwenda ũweta nĩ kĩĩ, county governments syanengiwe 80% of the health burden, lakini syanewa only 20% of the resources. Get it, Betty? 80% of the burden, 20% of the resources. Kwoou twaĩlĩte ũkũna wĩa ũla, wĩa wa ũiiti 80% nthĩ ĩno, tũtũmĩĩte only 20% of the health resources. 80% of the resources syatiwa vaya ĩũlũ, navo syĩndũ ila syatiwa vaya ĩũlũ no only 20%. Now, wasisya yu kĩu nĩkyo kĩmwe kĩetae mathĩna ĩũlũ wa ũiitinĩ. Na kĩu nĩkyo Gavana Mũthomi Njuki ũna-addressĩa. Na ĩndĩ kĩndũ kĩngĩ, na kĩĩ nĩkĩweta nũndũ nĩkĩũkwata ĩũlũ, nĩkĩũkwata strike ĩla twĩ nayo, na ĩla waweta ya clinical officers. Some of these, syĩndũ ila imwe tũkwĩwa tũ implement, negotiation isu syeekiwe at the national level. Syeekwa at the national level, the national government ĩinengane award, na ĩinengane guidelines sya mĩsaala. Yanengane guidelines sya mĩsaala, i-implementiwe, lakini i resources, i mbesa sya kũ-implement i guidelines isu iinatheew'a vaa tũĩ. Syĩ vaa ĩũlũ. Nĩwakwatya? That is where the catch is. Mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mwĩlu wa ilungu ila syatalya vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.